Thank you, Paola, for the nice introduction and Marco for the invitation. I'm very happy to be here. Yeah, thanks. Uh, so, I was thinking, uh, what uh, shall I tell them about uh, this huge field of astrophysics? And I thought to organize uh, the seminar as a uh, um, a panoramic view of uh, some phenomena in astrophysics highlighting current uh, challenges of this uh, of this world uh, we all know that uh, the um, uh, the study of the sky and the stars has always fascinated mankind and Ancient peoples were very able to uh, derive uh, a lot of measurements uh, of astronomy because they used that for their everyday life. Uh, um, the cycles for agriculture, for example, uh, several cycles of life are related to astronomy. Um, however, in the scientific sense, modern astrophysics, uh, we can say, is, was born last century, as I will mention a bit uh, uh, better later. Anyway, ancient people were able to derive a lot of measurements, uh, still uh, very interesting today, and they already noticed that stars uh, in the sky typically have uh, a fixed position with respect to one another, uh, this uh, yielded the, the definition of constellations, for example, uh, with a few exceptions, that are the planets. In fact, they called these objects planets from Greek. Planeta in Greek means something that wanders around. Uh, and so a lot of the ancient astronomy was devoted to understanding what uh, and why uh, planets uh, are beha behaving so differently. This brought to the development of the famous models of Ptolemaeus and Copernicus, etc. Um, as I said the modern astrophysics typically is uh, uh, was born when it was realized that the celestial bodies uh, from the sun uh, and uh, all the others uh, are actually made of the same matter that make uh, makes up the earth. This was realized uh, measuring the spectrum of the sun uh, the famous Fraunhofer lines uh, that indeed uh, show the same chemical elements that we have on earth. So it was realized that uh, the The celestial bodies are not made of something exotic it is the same matter that we have on earth and so the same laws of nature the same laws of physics should apply to the celestial bodies and from then on astronomy and astrophysics can be said to be synonymous Um So what do we have? We have a, a source, for example, a star, whatever, a celestial source that emits light. This is the most obvious thing that uh, we see. Uh, we see visible lights emitted by these sources. We can collect this light, uh, integrate it if you want, and uh, we uh, obtain the continuum spectrum that thermodynamics teaches us being a black body spectrum. So typically stars, for example, shows uh, this kind of Of, uh, of a spectrum. Uh, however, the light emitted by the source can also uh, traverse uh, a mass of gas, for example, and this can yield to the formation of absorption lines in the spectrum. This allows, for example, to study the uh, chemical composition of the matter composing this gas. In some cases we even have emission lines. Uh, this gas can, uh, in this sketch, can even be the photosphere of a star. So, we understand the chemical composition of the uh, external layers of a star. So, you see that we must develop a technique to be able to uh, measure the integrated uh, emission and also the uh, analysis of the spectra with spectrographs to understand the composition of matter. So the next uh, part is devoted to how we uh, measure these things. Uh, well, in a very small fraction of cases we can uh, have uh, direct observations. Uh, the celestial bodies uh, nearest to us can be studied uh, more or less directly. Uh, the moon was visited by men we know today. Um, Some decades ago. Mars uh, can be visited by articrafts made by men, so we have some direct uh, studies of these bodies. In other cases, we have somewhat direct measurements obtained by probes, for example, the Voyager probes that visited the borders of the solar system. Here we have an image of Saturn, for example. Or we can study um, these bodies by sending an electromagnetic wave and seeing how this is reflected by the surface to gather information. of the composition of the surface. But uh, the direct studies like these uh, are possible only for a very small subset uh, of bodies. In all other cases, we have to collect the information in a somewhat indirect way. it's uh, Astrophysics is a peculiar science in which uh, the laboratories exist. Nature provides us with the laboratories, and we have to invent a way to collect the signals that are emitted. For millennia, astrophysics, astronomy was done with the naked eye. Uh, celestial bodies were observed, their position precisely recorded, and uh, uh, only in, uh, in the 17th century uh, telescopes became available. Here we have uh, um, a famous painting of Galileo uh, using the telescope and already with this uh, prototype of telescopes uh, a lot uh, of measurements were obtained so in the end what we have here the eye of the human being is the collector of light a collector of photons in particular in a small window of the electro electromagnetic spectrum the so called visible light indeed Uh, the eye is very small. The surface collecting photon is very small. If we can enlarge the surface collecting photons, we can collect more light. That is, we can observe fainter sources, farther away sources. So the telescopes goes in this direction, uh, enlarging the collecting area. Uh, along with uh, the centuries, uh, telescopes uh, have been developed a lot. Uh, the collecting surface became very large. We have uh, telescopes uh, having diameters of 10 meters, for example. And while the first uh, telescopes were lenses, basically, modern telescopes typically are mirrors because lenses cannot be manufactured in. To be so big, uh, there would be too many aberrations. The, the mechanics to sustain a lens would become very problematic. So big telescopes are made with the, uh, with the mirrors. Um, and as I said, the scale of the collecting area from the naked eye arrived to uh, the range of 10 meters. And here you have a comparison of uh, sizes of various telescopes. You see uh, telescopes in the 1 meter range, for example, the famous Hubble Space Telescope, which appear to be a tiny telescope, but indeed the telescopes mounted on satellites cannot be huge because they must stay on a satellite, so they cannot be 10 meters. They are in the range of one meters, for example. You have some other famous telescopes like those at the Gran Canaria. Ah, here are some historical telescopes that, like uh, the Great Paris Exhibition. You see a comparison, and you see that. Uh, There exist very large telescopes like the Subaru that I showed in the previous slide, and there are planned telescopes for the next generation, like the extremely large telescope. There is a project ongoing to install a 39 diameter telescope in Chile, in Paranal. Mm -hmm. uh, the excavations have started. This will represent a, a huge step in the possibilities that arise. But here in this slide, where you see, for comparison, uh, some uh, a basketball field, for example, uh, here, uh, hidden below, you see the uh, shadow of a huge telescope. Um, uh, I don't know if you will see my pointer, but it is uh, this uh, shadow in uh, below. That is uh, the diameter of the Arecibo telescope in Puerto Rico. That is a radio telescope that uh, basically represents a, a whole caldera of a volcano that was instrumented with an antenna and it is very huge and nowadays china launched a program surpassed this telescope and is ready to launch a new generation of radio astronomy um, Indeed, as I started to mention, there are various kinds of telescopes, we have optical telescopes, it is the most traditional one, let's say, some on Earth and some mounted on satellites in space, we have radio telescopes, that is basically antenna, we have uh, more exotic stuff like Cherenkov telescope, Uh, Cherenkov uh, telescopes exploit an electromagnetic phenomenon that uh, it's not typically very uh, commonly taught. Basically, uh, the Cherenkov effect is uh, the analogous of the shock wave effect in mechanics. For example, when uh, an aircraft surpasses uh, the sound barrier, it produces a cone of light. Uh, Pressure wave. The analogous in electromagnetic field is the Cherenkov uh, cone of light emitted when a particle is uh, sufficiently uh, fast. That light can be collected by this kind of objects. So basically, these are the analogues analog of the eye. where we have the iris collecting uh, the photons of course the area is larger and uh, similarly to what happens uh, in the human um, the light collected is sent to something that elaborates it in our case it is the brain that analyzes the photons and reproduces an image here the light collected by the main um, uh, the main part of the telescope is sent to instruments that convert it to uh, digitalize it Basically, they convert it to electrons and then digitalize and then recreate an image. These are typically CCDs, for example, uh, semiconductor devices in case of optical telescopes. And in addition, often there are spectrographs, because as I said, the analyzing also the spectrum is very important, or polarimeters if one is interested in the polarization of the electromagnetic wave and so on. The question is why do we need so many telescopes? Well, the answer is basically shown by this picture. Here you see the whole range of the electromagnetic spectre, spectrum. You have the wavelength here, and you see um, the most energetic photons having a, a smaller wavelength, uh, gamma, X-rays, then we have the visible light, infrared, radio waves, etc. And uh, Uh, you see here this uh, brown is basically the opacity of our atmosphere. Our atmosphere is uh, selectively uh, op opaque to various uh, wavelengths. For example, our atmosphere is transparent to visible light, more or less, and that is probably why mm, life chose to make our eyes sensible in this area. Uh, atmosphere is transparent to a huge part of the radio wave, not all of them, but uh, it is opaque to uh, most of the infrared and uh, all of the X ray and gamma rays. So if you wanted to. Uh, to analyze the whole electromagnetic spectrum, and in fact astrophysics sources emit often over the whole spectrum, you have also to launch telescopes above the atmosphere. Otherwise, for example, gamma rays or X-rays cannot be observed. Infrared can be analyzed very high in the atmosphere where the humidity is low, because otherwise the, uh, the um, humid air uh, absorbs uh, the infrared light. Radio can be instead uh, studied uh, on the surface of the Earth except for the very long uh, wavelength. The visible light can be studied on the surface of the Earth, as we know, typical uh, optical telescopes under, are on the surface. However, the atmosphere still introduces a lot of distortions, uh, some absorption, some distortions, and still uh, there are optical telescopes also above the atmosphere to gain uh, a better resolution. Uh, here you have an example of an optical telescope uh, near us. This is the optical telescope mounted in the Antola Observatory. This is a nice picture of the area. We, this is the uh, dome of the observatory and this is the telescope with instruments like the uh, semiconductor device that uh, transforms photons to electrons and a spectrograph. This is a uh, instrument that uh, the University of Genova is uh, using for scientific measurements. It has an 80 centimeter telescope, so a small medium size telescope in an area with very small light pollution, so that can be used to uh, perform some uh, interesting measurements. But uh, it was realized that besides uh, light, astrophysics sources emit e lotto vadar Signals, a lot of other messengers, and we, uh, if we want a complete picture, we must be able to collect and analyze also all these other messengers. Uh, for example, cosmic rays. Cosmic rays are basically uh, particles emitted by various astrophysics phenomena that wander around the galaxy and then reach the atmosphere of the Earth. Uh, typically if you want you can imagine a proton they are the, by far the largest con constituent of cosmic rays protons arrive on the top of the atmosphere and uh, interact with it so basically there are nuclear reaction involved that produce this kind of uh, uh, showers and the showers from the top of the atmosphere reach the surface and uh, can be detected they are by the way also uh, one of the largest component of uh, natural radiation uh, on uh, and about the environment uh, cosmic rays can be used mostly to derive information of the accelerating mechanisms uh, present in the galaxy uh, they are charged particles so charged particles are traveling in electromagnetic uh, fields like in the galaxy um, their trajectories are uh, distorted and deviated so they cannot be used to track their sources they lose information about the sources so you do not know where a proton was produced because the trajectory is distorted but still you can understand how a proton was accelerated in fact we observe cosmic rays with huge energies and that is still today a mystery how particles could be accelerated to such huge energies there are cosmic rays particles like protons that have energies of one giant Each, which is a huge amount for a single particle. um There are also neutrinos that uh, are emitted by various uh, phenomena in astrophysics sources. Neutrinos are uh, a probe that is uh, both very useful and both very difficult, because uh, um, they interact very, very faintly with matter. So while photon interact uh, easily with matter, they can be uh Studied with mirrors, simple mirrors, for example, neutrinos typically traverse everything, for, every, for them matter is almost transparent, they have a very, very small interaction with matter. So it is very difficult to uh, study them, because they basically pass, you pass your instruments without doing nothing. So neutrino experiments typically are huge, because they must have a lot of um, sensitive material to hope to have one interaction to study. Uh, so, here you have an example of a, a whole uh, part of the Mediterranean Sea instrumented with uh, objects capable of analyzing neutrinos. So, neutrinos impact uh, on matter, they produce a muon, for example, something char electrically charged, that produces uh, a Cherenkov uh, cone of light that can be studied. Uh, there are a neutrino telescopes also in the Antarctica, basically a huge piece of the ice of Antarctica is instrumented to hope to uh, record the interaction of neutrino be, with the ice water. And so on. I said that they are also very useful because these characteristics of being uh, so fable interacting with matter is very important because they can uh, still uh, bring information of the very same place where they are produced, while photons interact a lot with matter so they cannot interact. Uh, bring information of the precise uh, place where they were produced because from the production uh, to the observation they interact a lot uh, they lose energy, they are scattered, absorbed, emitted, etc. Neutrinos are much more faithful. They are produced and they come directly and can be observed with the price of uh, having to be extremely patient with experiments. And again another probe that was recently added is gravitational waves. This is a An exotic phenomenon, let's say, uh, that was uh, uh, foreseen theoretically by Einstein one century ago. Basically, in the general relativity elaborated by Einstein, a massive object distorts spacetime. Uh, the distortion is uh, dependent on the, the mass of the object. There is the sun here, a white dwarf, a neutron star, a black hole. So the space-time is a lot distorted. And when there is uh, a catastrophic event like uh, the merging of two black holes uh, that occur, uh, Orbit close to one another and then at some point they fuse, the spacetime uh, is riddled by this uh, the release of a huge amount of uh, gravitational energy. These riddles in space-time travel, travel, travel and arrive to the Earth, where they can be observed by, uh, for example, the Virgo experiment here in Tuscany. The uh, experiments uh, for gravitational waves are typically interferometers, uh, two arms here continuously traveled by laser light. when a gravitational wave arrives, The length of the two arms are slightly distorted by the arrival of the wave, because it is a space distortion, and so the laser interferometric uh, um, figure gets distorted, and you can infer the arrival of a gravitational wave by this uh, method. Uh, this was a very crazy adventure, because the distortions that we are talking about are extremely small. Even a catastrophic event like the merging of uh, uh, big black holes produces deformation in space that are smaller than the, the radius of a proton so we are talking about something extremely extremely small and uh, any natural uh, phenomenon or even the passage of a bus on the road has a much larger effect so to do these experiments uh, there was the need to invent uh, something where the noise could be controlled in an incredible way Still it was possible and as you know gravitational waves are now used in addition to electromagnetic waves to study astrophysics phenomena Can you still hear me right Yes Okay Uh so now let's move to the uh, to some examples Um so uh, to start with uh, I start with stars and uh, in particular uh, I saw Uh, where stars are born. So, what is a star? Basically, the star can be thought of as a, a spherical amount of gas uh, that was originated by uh, a gravitational collapse inside a nebula. Here you see two nebulas uh, quite famous the Orion nebula and the Eagle nebula where um, locally more dense areas of gas start attracting gravitationally uh, gas from the nearby areas the gravitational collapse continue uh, until when the central region gets heated enough that uh, thermonuclear fusions between the nuclei can start at that point a star is born A star then is something that lives in equilibrium between gravity pulling towards the center and the force given by the pressure of the energy released by the nuclear fusions pulling to, uh, towards um, outside. So the equilibrium between these forces grants a star the possibility of living, and that explains why stars are bright. The energy uh, ultimately ultimately comes from the nuclear fusions happening in the center. for main sequence stars, uh, that is the first phase of a star life, what is fused is protons, that is nuclei hydrogen, to produce helium. so the, produ the fusion between protons to produce helium grants the star the possibility of living. In fact, nuclear physics teaches us that fusions are uh, exoenergetic reactions when uh, um, small nuclei are fused to produce uh, uh, larger nuclei, uh, hydrogen to produce helium. The fusions are exoenergetic until iron. Uh, you see this is the binding energy in nuclei, uh, so fusions are uh, on the left part uh, and they are exoenergetic until this point. Uh, after that, the fusions would be endo energetic and are not, no more uh, spontaneously happening. Uh, on this side, of course, uh, humans know that the energy can still be produced by fission. So, a larger nucleus uh, uh, dividing into smaller nuclei frees energies. So, these are the two competing uh, um, processes that can be used to produce energy with the nuclear matter. Stars exploit the fusion part here. and the uh, main sequence star start the fusion of protons uh, to produce uh, uh, helium you understand the game now you have the uh, gravity pulling towards the center and nuclear forces uh, producing energy that uh, um, goes in the opposite direction the game works until there are uh, um, protons to fuse this at some point uh, uh, stops and then uh, the star uh, goes again in a phase of a collapse a gravitational collapse that is no more stopped by the nuclear fusion at this point the central part however gets heated again so that the uh, helium nuclei produced by the previous stage can start fuse for that you need a higher temperature that is granted by this mechanism helium fuses to produce carbon and oxygen And so you have a, a series of cycles that repeat themselves. Meanwhile, the star changes aspect. The star becomes a red giant or a, a supergiant according to the original mass of the nebula that produced the star. And if the star is uh, big enough these cycles can be repeated because cycle by cycle there is the enough temperature to fuse even bigger nuclei from hydrogen to helium then the next stage of the star from helium to carbon and oxygen then if the mass is enough from carbon and oxygen to neon then to silicon then to iron and then with iron we stop So, according to the initial mass of a star, you, stars can undergo various evolutions with the more or less uh, uh, phenomenal explosions, uh, planetary nebula or supernovae, that in the end can yield to uh, white dwarfs on one side or neutron star and black holes on the others. So basically, the two branches depend on the original amount of mass of the star. Basically, at some point, anyway, the uh, either the new uh, nuclei to be fused and or uh, there are no more uh, fusions possible or uh, anyway we arrive to iron and then uh, fusions are no more uh, exoenergetic and then uh, there is uh, the disk exploding phase uh, bringing to the final stages uh, compact objects that uh, are left um our sun uh, will probably go this way and become a white dwarf at some point This is a planetary nebula that is basically what uh, our sun will uh, yield at some point. Um, so basically this is uh, a temporary explosions uh, or uh, better said the release of the external layers of the star that are uh, that are sent away in the in the space and become these very nice objects to observe called the planetary nebula. Uh, while uh, bigger stars undergo the so called supernova explosion and create a nebula of gas that are called the supernova remnants this is the supernova remnant de um, Vilo uh, nebula uh, which is uh, which was uh, which exploded so long ago that now the nebula is very faint and very large because it continued exploding and this is instead the crab nebula Uh, this is more recent, the supernova explosion in the Crab Nebula was uh, in the Middle Ages, and we have a recording of this explosion seen in various parts of the world, and in particular in China. chinese uh, uh, astrologists were continuously monitoring the sky to make the horoscope and at some point they realized that there was a newborn star a supernova uh, very big uh, and so this is uh, the chinese recording of that event in uh, the 11th century Uh, and from that explosion nowadays after 9 centuries we have this nebula uh, the supernova remnant All these pictures were taken with our telescope at the Antola Observatory as you see. Um most of these phenomena are inside our galaxy but the Milky Way is not the end of the universe. Indeed this uh, affirmation is was not obvious some decades ago. Some decades ago the Milky Way was thought to be the whole universe. There was no perception that there were other galaxies. Uh, some nebular objects observed the last uh, two centuries ago in the sky uh, were thought to be nebula while uh, with the advent of more sophisticated instruments it was realized that these nebulae are actually other galaxies, other universes were thought of at uh, that time. Uh, so the Milky Way is not alone, there are other ga galaxies Far, far away and here you have two example uh, two famous example the whirlpool galaxy above and the sombrero galaxy below um, okay and uh, in the uh, family of galaxies there are even exotic objects like the so called active galactic nuclei these are galaxies that that host uh, super massive black holes still active what a Uh, what this means is that there is a supermassive black hole at the center of the galaxy that uh, is uh, still eating, let's say, gas from the surroundings. The matter collapsing towards the bl black hole emits a lot of light, and so these galaxies appear very bright and appear to emit over the whole galaxy. Uh, Uh, electromagnetic spectrum. While stars uh, typically emit in a small fraction of the electromagnetic spectrum and galaxies, which are in the end collections of star and gas, uh, more or less uh, result as the sum of these stars star spectra active galaxies instead emit of the, the whole electromagnetic spectrum because there are a lot of phenomena involved that also produce very energetic photons uh, x and gamma and also uh, radio waves on the other side of the spectrum Sometimes these active galactic nuclei feature also a jet of particles emitting the, from the central region, uh, relativistic, moving very, very uh, fast, close to the speed of light, whose origin and composition is still a matter of debate. These galaxies are typically uh, are typical of the remote universe so they appear as point li point like sources like a star but when you study the spectrum you realize that they appear small because they are very far but they are not stars they are whole galaxies uh, with a peculiar phenomenon going on This is how a supermassive black hole, uh, better, sorry, an active galactic nucleus uh, appears when observed in an optical telescope. This is uh, one of these objects observed by us. You see they appear as a small point like stars, but they are galaxies, so remote that they appear very small. And here is another one, M87, where uh, uh, you see um, the, uh, Uh, the central part of the galaxy and you also see the relativistic jet that uh, uh, departs from the central part these are pictures taken with our telescope that i said is small with the bigger telescope you see uh, better these details but still you see that with a small telescope you are able to to infer a lot of the properties of these uh, of these objects and uh, uh, there are uh, also exotic phenomena like uh, gravitational lenses uh, this is a cute uh, uh, allow me to say phenomenon so basically you have uh, a source very far away like a far galaxy that you want to observe and uh, you observer are here on the earth Uh, well, we are used to the fact that light uh, travels uh, in straight line, so from the galaxy to the Earth, uh, light, the photons, are expected to go straight. However, if in between there is a massive object, like a galaxy or a clusters of galaxies, uh, Einstein tells us that space is distorted, so the photons travel on curved path not straight. E questo, se c'è is a perfect geometric alignment, produces uh, rings. This is uh, a gravitational lens. In between, you have the intermediate galaxy distorting the space, and this ring is actually the photons from the, uh, the in the back. That does not appear point-like, if it was point-like, but it appears spread on If there is no perfect geometric alignment, the ring breaks in spots. And here is such an example observed something in our telescope, you have two spots, which are actually not two stars, not two different galaxies, they are the same object, a distant active galactic nucleus, a distant quasar, uh, whose, um, uh, whose photons are split into images. Uh, the photons travel different li uh, different uh, lengths because of this uh, phenomenon some arrive first others arrive later in the two images and so the delay between uh, uh, the, uh, the photon rays is directly proportional to how much the universe expanded in the meantime so these measurements can be used to derive the expansion rate of the universe uh, that is called the hubble parameter as i will say uh, again later Uh, this uh, distortion of the space time is, uh, appears to be exotic, but you have to keep in mind that this is something that we use in everyday life. The distortion of space time by a massive object has to be taken into account by GPS. If you want to produce a precise position measurement, you have to take into account that time runs differently on a satellite than on the Earth's surface. so if you use a satellite to measure to to for the gps you have to take into account that time is not the same on the satellite and on the earth surface because the earth mass distorts the time uh, and another interesting astro astrophysics phenomenon is exoplanets So basically I said that the star is born from an original nebula that uh, initiates a gravitational collapse Uh, the nebula uh, is a, a large and complicated object the central part of the nebula becomes a star basically but on the outskirts of the nebula because of rotation and angular momentum basically a disk of matter is formed and this disk of matter ultimately produces planetary systems uh, for centuries uh, millennia we thought that our solar system was exotic and was alone while uh, 25 years ago finally it was uh, discovered that uh, planetary systems uh, are uh, Uh, are available also for other stars, and uh, that in the end they are a common feature of star systems. Exoplanetary uh, science is very young, it was born 25 years ago, but it already produced a lot of results, and it has a still a lot of things to understand since it is very young. Anyway what uh, we can study with the exoplanetary system is basically the formation of uh, planet systems like our own and uh, of course uh, to satisfy the curiosity of the humans uh, whether the earth is uh, so peculiar and so alone or uh, if there are other earths and uh, why not other life forms studying exoplanets however is extremely difficult You see how it is difficult to, to observe Mars, Venus, not to mention Jupiter, Saturn, or Uranus and Neptune that was not even known to the ancient people. They were discovered only recently. Uh, and still uh, these are objects of our our own solar system. Imagine how hard it is to observe planets orbiting other stars so much far away. This is a picture of the Earth taken by, by the Voyager probe uh, from the uh, the outer part of the solar system looking inwards and this small white dot, barely visible is the earth so you can imagine that uh, Uh, directly having an image of exoplanets is basically uh, very difficult if not impossible so exoplanets are mostly studied with indirect measurements there are several methods that can be used here i only mention one that is the transit method basically the eclipse So, you monitor the light of a star for a long time. If the star hosts a planet orbiting around, sometimes the planet passes in front of it and the light of the star is reduced because of the shadow of the planet. So, you monitor the light of the star. At some point, the planet passes in front, the light is reduced, and then uh, it is recovered. So, from the information of how long was the reduction and how death it was, you can derive information of the planet that passed in front of the star. So, with the simple kinematics and dynamics laws of physics of the first year, you derive a lot of information of the period, so the time of the duration of the orbit of the planet, of the axis of the orbit, and so on. And uh, we are used to, to the solar systems with the regular planets orbiting regularly around the, the stars, but uh, there can be um, exotic phenomena like planets uh, spiraling towards the star, attracted by it by tidal forces. Uh, so, uh, periods that vary with time, that becomes uh, um, smaller and smaller, uh, and uh, with these uh, indirect observations, uh, hopefully, we can also uh, try to see regular small uh, variations that may be due to moons orbiting the, the planet, if there is a moon. Uh, hosted by the planet the gravitational attraction of the moon also causes some tiny variations that can hopefully be observed so you see that there are, there are a lot of information that can be derived by this method here you see uh, examples of exoplanetary transit curves obtained by the Antola Observatory it is the purple curve combined with measurements obtained by other telescopes in a network in the Canary Islands and in Mexico so the idea is basically that uh, when you observe things at night when the sunrise comes you cannot do longer observe but a telescope in another time zone can take the the, um, the task of continuity of observation and so you can follow the planet for several hours and so this is what we did this planet here is a so called hot jupiter that is basically an analog of jupiter of our jupiter so a giant planet but orbiting very close to the star so unlike the solar system there are a lot of planetary systems where hot giant planets are near the star in fact here the period is just one and something day so here people celebrate uh, the beginning of the year uh, every day basically um and uh, anyways i said that the statistics of a planet uh, start to become uh, Uh, large enough that uh, statistical studies can be done about uh, these uh, planets and so we can start to test the predicted models for planetary formation here i took this slide from uh, a recent studies but there are several models that uh, can be um, Uh, can be brought about to start to explain how planetary systems form and how different kinds of planets form the rocky planets like the earth or the gaseous planets like jupiter um and also why there are some uh, single planets and why there are uh, uh, systems with more planets and so on. Uh, so here of course the analogue of the solar system is fundamental uh, about the solar system we know a lot and we can use this and something important is of course the temperature uh, the temperature drives what kind of uh, material can be solid at a given distance from the star so for example our earth is uh, Dominantly made of silica um, uh, silica, because uh, at this distance from the Sun, the temperature is such that it is solid. This is not true, of course, uh, in other uh, positions in the system. And so all this kind of information can be used to um, to uh, to build uh, models, keeping in mind, as I said, that, that the solar system is not necessarily a typical system. As I said, there are systems that appear different with giant planets near the star, or with planets that have irregular orbits that uh, spiral towards the star going to collapse uh, on it. Uh, so far we have more than 4000 exoplanets observed. You see from the first in the 90s uh, today there are huge spikes when some ad hoc campaigns are launched like the kepler campaign for example um and anyway you see that the statistics is large enough now that the statistics studies can be done for example you can try to correlate the mass of the planets and the radius of the orbit Uh, and so on bearing in mind that there can be some bias because of the observation method of course uh, giant planets are easier to observe in this direct way so there may be some bias towards uh, uh, large planets so this has to be kept in mind of course and uh, there are some exotic systems that are being discovered uh, so for example while we are used to that uh, the sun is alone Instead, several stars appear in uh, double systems, uh, so it is not surprising that, uh, in binary system it is not surprising that uh, there are planets orbiting two stars at the same time, uh, so these must be very exotic to be seen uh, from the surface of the planet. And of course, uh, a curiosity of the human is to find uh, Earth-like planets, so planets similar to our own and to define plants that can, uh, in principle, host life. So this uh, yielded to the definition of uh, the habitable zone, that is a zone where the temperature is um, such that, for example, water can be liquid. Uh, of course, uh, the definition of life is not easy. we are uh, on the use to the life on earth which itself is again very uh, diverse but still uh, with uh, some caveat one can define an habitable zone around uh, the stars and since there are stars of various sizes and temperatures the habitable zone varies of course Uh, on the Earth we are used to, to the fact that the atmosphere plays an important role for having life because it screens uh, from a lot of radiation. The atmosphere of planets can be measured uh, again with the transit method, for example. If you analyze the transit in different uh, frequency bands of the light, the planet will appear bigger or smaller according to the fact that the atmosphere is opaque or transparent to that uh, wavelength. So you can infer information of the atmosphere of the planet if it exists and how much it is transparent to various wavelengths. Of course if you go further and you do a real spectrometric analysis you can hope to infer the molecules that are present in the atmosphere and hopefully find biomarker molecules Uh, you know analogues in the solar system here you have how the spectra of Venus Earth and Mars would look like and you can uh, try to see if there are exoplanets with the similar signatures of course to go into this detail we need the new generation of spectrographs uh, some measurements are already being conducted but with the new generation of uh, larger telescopes and more, more powerful spectrographs we hope to be able to see signatures of markers of life Or even of volcanic activity, which is something that interests, of course, the geologists. Um, so, our own universe uh, has uh, a lot of interesting features, a lot of surprises, and something that was realized one century ago basically is that the universe is not static. Einstein, when he developed the uh, general relativity, was convinced instead that the universe was static, but Hubble, a few, late, a few years after the relativity theory, discovered that the universe is expanding. This was discovered by analyzing, again, in a spectral way, the light from various astrophysics sources. If uh, um, a galaxy is static... The um, lines in the spectra are at a given position. If the uh, galaxy is going far away from us or coming closer to us, the position of the lines in the spectra are shifted towards the red, if the galaxy is going far from us, towards the blue, if the galaxy is coming near to us. And so uh, Hubble discovered that uh, uh, galaxies typically move uh, away from us, they uh, have a red shift of the spectrum lines, and in addition that uh, uh, the uh, the larger is the distance, the bigger is the velocity with which they go far away. So this is the famous Hubble plot of 1929, uh, with uh, a few uh, sources and uh, um, reaching a rather near distance, uh, part of the universe where you see a linear correlation between velocity and distance with a proportional law the constant here is called the hubble parameter so since sources more far away move farther with velocity from us this led to the idea of an expanding universe and of course with the idea that if we could do a film Uh, going backward we would see the universe contracting this is uh, the idea of the big bang so starting from a, a small universe it kept expanding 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 like uh, what we see today in this law the hubble law uh, you have the velocity and the distance the hubble parameters the as the dimension of a time uh, of the universe of the time so the idea is that 1 over h is basically an estimate of the age of the universe which is about 13 billion years. Uh, the more correct calculation can be done with the general relativity, but still this is a rather good uh, estimate of the age of the universe since the Big Bang. So this is the history of the universe from the Big Bang to today. Today, the universe is made up of stars and galaxies, but if we could do a film going backward, we would see it contracting uh, until a point uh, allow me to say so the universe in the beginning was very dense and very hot and very energetic and it kept expanding becoming larger and colder today the universe is very cold in the beginning it was very hot and very small This has huge implications about the composition of the universe. The universe made of stars and galaxies it is actually something very recent. In the past when it was so hot, it was impossible to have such aggregates of matter. In the beginning, matter in hot energetic universe could not form large aggregates. In the beginning the universe was made was made of simple elementary particles only when the universe became colder these elementary particles were able to uh, bind to one another and form macroscopic aggregates the idea comes from thermodynamics when you have uh, a large temperature you have a large velocity if you remember thermodynamics so when you have a large velocity it is difficult to combine things when uh, temperature slows down uh, temperature gets low and velocity slows down you can uh, form uh, aggregates So you start from elementary particle, then at some point form hadrons, like the protons, the neutrons. Hadrons, like protons and neutrons, uh, can form nuclei. At some point the temperature is low enough that the nuclei can capture electrons and form an atom. And then at some point atoms can unite together by gravitation and form galaxies and stars. So this is the idea of the universe. Hot and dense and small on the elementary particle then they start uh, uh, forming aggregates uh, bigger and bigger when the temperature gets low uh, so you start to have a nuclei then uh, atom then uh, stars and galaxies um here is uh, um, a very famous uh, measurement uh, very fundamental in cosmology that is the observation of the cosmic microwave background radiation This is the measurement reported uh, by the Planck satellite. So, this is basically a two dimensional uh, projection of the sky and uh, a photography, because these are photons, uh, of uh, a very old sky. In fact, if you think of what I said, that uh, the universe underwent various phases, uh, there were moments when there were uh, like uh, protons, uh, nuclei, so. Charged object, electromagnetic charge objects, that could inter interact with photons, with radiation. Electromagnetic theory, um, electromagnetic waves, and uh, charged matter can interact. However, when the temperature uh, uh, cooled down enough, atoms could form. Atoms are nuclei with electrons, and so are neutral objects uh, from the electromagnetic point of view. At, po at that point, neutral objects. Uh, Neutral objects cannot interact with photons, uh, with electromagnetic waves. So while before that moment there was a thermodynamic uh, equilibrium between uh, charged particles and photons uh, interacting, they kept the same temperature, they were in equilibrium. At some point, suddenly the equilibrium was broke. Neutral matter and photons could no longer interact. So from that moment on, the universe became suddenly transparent to those photons. They were no longer capable of interacting with matter because atoms formed. Those photons from that moment on kept transverse in the universe undisturbed. Those photons were permeating the whole universe and had to be observable. Those were indeed observed by accident, by mistake, the first time in the 50s, and that was a huge discovery that was represented a big experimental confirmation of the Big Bang theory, which stopped to be a theory and became something experimentally observed. Those photons from the cosmic background radiation were observed. They were formed about four times hundred uh, thousand years after the Big Bang, which is basically nothing compared to the 13 billion years of the history of the universe. And from that moment on, they kept uh, transverse in the universe, uh, which for them was transparent. The Planck map, map shows uh, these photons. So this is a photography, because these are photons if you want, a photography that uh, gives an idea of what the universe look, looked like uh, 400000 years after the big bang this uh, uh, photon uh, gas uh, is very uniform do not let be mistaken this taken by this uh, different colors the colors represent variations very small about one fraction over 100000 10 to the minus 5 so these are 10 to the minus 5 variations so this photon gas is very homogeneous but the fact that there are these extremely small uh, variations is uh, fundamentally important for the history of the universe because these photons uh, give a representation of what the universe was like uh, at this point since the photons a uh, few moments before were still interacting with matter this means that these uh, small inhomogeneities were also present with the matter so this means that matter was not perfectly homogeneous there were tiny variation in density of matter these tiny variations were those that thanks to the gravitation allowed the formation of galaxies and stars if uh, here we had a very perfect homogeneous universe then we would not exist stars would not exist galaxies would not exist humans would not exist because gravitation could not have led to the formation of uh, stars uh, galaxies and earth uh, etc Um so uh, these photons come from uh, uh, 400 uh, uh, to 1000 years after the big bang uh, before uh, photons were interacting with matter continuously absorbed uh, scattered uh, emitted etc so the electromagnetic waves are a probe that can uh, help us to study the stars galaxies uh, further away galaxies uh, we can go back and back uh, until the cosmic uh, background radiation before that uh, electromagnetic waves cannot be the probe because before that the photons uh, were lost due to their interaction with matter still we can study what the universe looked like from the zero moment to 400000 years uh, Uh, by reproducing in laboratories uh, the uh, conditions of energy and temperature that were present at that moment this can be done with accelerating machine like the CERN large hadron collider accelerator where uh, protons uh, are collided and basically destroyed uh, to um, at uh, very high energies Uh, reproducing more or less the conditions that were present uh, at this very first moment of the universe. So particle physics uh, comes in help uh, to understand what the universe could look like with elementary particles in those uh, initial moments. An interesting thing that we can say is also where the various chemical elements were originated. In fact, the primordial universe was made of elementary particles that ultimately produced the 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 lightest hadrons, protons and neutrons. Uh, so when nuclei formed, those were nuclei of hydrogen, if you had a bare uh, proton, or helium. In the first three minutes of the universe, the nuclei that formed were um, hydrogen-helium traces of lithium nothing much where do all the other chemical elements come from well they had to wait a lot of time to be formed by stars when atoms formed and at some point the stars the galaxy could form gravitational force started to yield uh, gravitational collapse that uh, created the temperature conditions to fuse uh, protons again to form helium and finally at some point helium to form carbon and oxygen etc so the heaviest elements come from star processes here you have an abundance of the elements observed in the solar system in logarithmic scale of course hydrogen and helium dominate and then the others of course heavier elements are much rarer because they can be formed by uh, process is uh, statistically harder to come. For many years uh, there were questions of how the elements after iron could be formed, because the fusion gain in stars works only up to iron. Then the elements after iron, like gold, uranium, cannot be formed in that way. Still, nuclear physics tells us that there can be nuclear reactions, like beta decay, that can flip a neutron to a proton inside the nucleus and so basically change the chemical species of an element. And so this is one possibility to go uh, further in the chemical uh, table of elements and form some of uh, the elements uh, heavier than iron. the energy to to have some of these reactions can be provided by supernova explosions for example that yields a, a lot of energy so some elements after iron can be formed in this way but still there was a puzzle of uh, why and how all of these chemical elements could be formed the answer came 3 years ago in the summer of the 2017 there was a gravitational wave uh, uh, observed in August, it was due to the merger of two neutron stars that were orbiting one near the other and then at some point they fused. The fusion of these neutron stars uh, yielded the gravitational wave, that ripple of space-time that travels and was observed. At that point, when a gravitational wave was observed, a trigger was given to all telescopes in the world that observed the electromagnetic counterpart of the gravitational wave source. So in this galaxy that was known and very well measured all the years before, they noticed that a new spot was visible, uh, zoomed here. Uh, so this was uh, the optical counterpart of the uh, merger of the neutron stars that uh, apparently, besides gravitational waves, also produced electromagnetic waves. And this spot was changing color day by day. So this is August 22, August 26, August 28. So it was changing size and color. So that meant that there were chemical phenomena going on there, and uh, spectral analysis showed that there was uh, gold there. So, the answer to uh, how gold, for example, was formed during the cosmic history of the universe is this. Gold was formed uh, by neutron star merger. So if you here are wearing a gold ring, a gold something, your gold came some time ago from the merger of two neutron stars. And if you want to have fun, you can take uh, the chemical table periodic table and check how, in the history of the universe, every element was born, carbon and uh, carbon basically by uh, star processes, uh, most stars, uh, other elements uh, needed to wait for explosion of stars, and uh, several elements are produced by the merging of neutron stars, in particular the happiest elements while cosmological uh, big bang uh, yielded uh, hydrogen and uh, helium uh, so once we learned how chemical elements are formed the next question is how chemical molecules form uh, by linking uh, chemical elements and this is a, a question hard to answer in fact uh, um, The chemistry teaches us that forming molecules needs conditions of temperature and pressures uh, hard to find in the empty space of the universe where the pressure is uh, almost zero and the temperature is very low. So understanding astrochemistry is uh, very uh, complicated. And in particular there are some molecules that are, like carbon monoxide already observed in very distant objects so objects that are of the uh, very remote universe. And of course uh, another interesting question is uh, how complex molecules like those needed for biological processes can be formed. Life uh, apparently chose carbon, at least here on the Earth. This can be easily understood because carbon is tetravalent, so it can form a lot of bonds, and so it can yield to complex molecules, long chains of molecules. Life needs a lot of information to be conveyed, so long complex molecules are, of course, useful so one can think that uh, there can be exotic form of life that use other tetravalent element besides carbon for example silicon There can be exotic form of life that uh, chose a silicon. However, if you remember the history of the formation of the elements, uh, silicon comes uh, in uh, stellar processes much after carbon, so is much uh, less abundant uh, and uh, bigger, so also the molecules probably could be um, more difficult to convey uh, biological information. Anyway, this is a very fascinating field of which I am not expert so I will not say nothing, but uh, I find it very very uh, interesting. Uh, so I think uh, um, I, I don't know if I killed you or do you have the patience of five five more minutes? Uh, yes, yeah, I think okay. so. Oh, it, it, Other. Uh -huh. Okay, if uh, you can survive five or more minutes, I want to tell you some final remarks. that uh, even if i told you a lot of things about uh, the universe still there are a lot of things that we do not know and do not understand in fact uh, it was realized that uh, for example a simple phenomenon like uh, the galaxy rotation curves cannot be explained by the matter that we know the matter that we know is basically atoms atoms forms uh, form planets stars uh, form uh, even exotic forms of stars like black holes uh, Galaxies comprise a lot of stars and a lot of gas formed by atoms but still if you only uh, consider this kind of matter atomic matter you cannot explain uh, the uh, galaxies uh, the theoretical predictions of how uh, uh, stars in the galaxy should uh, rotate is uh, enormously different to what experimentally is observed This can, can only be explained if you invent an additional form of matter, obscure, because otherwise it would be seen, that is called dark matter. Dark matter is obviously exotic form of matter, not made by atoms, uh, we don't know what it is, but it is needed to explain this, uh, this phenomenon. We need a lot of dark matter, five times more ordinary matter. There are also other phenomena that can be explained only with dark matter. And there are even uh, more exotic objects that you will need to introduce if you want to explain other phenomena. Our universe is expanding, as Hubble said. One uh, peculiar observation of 20 years ago uh, is that the expansion is accelerated. Naively, if you would ask anyone, a an universe made by stars and galaxy He would say that it expands uh, slowing down, because of the gravitational attraction between the galaxies. Instead, apparently, there is some form of energy dominating the gravitation that allows the universe to expand it in an accelerated way. We know nothing about this. We call it dark energy, but we don't know what it is. We can infer that it is the dominant component of our universe. Our universe is dominated by dark energy, And uh, a an universe dominated by dark energy is, uh, according to theory, uh, going to expand in an accelerated way forever. So our universe, uh, we understood the past, but we can also foresee the future. It uh, should expand forever in an accelerated way dominated by dark energy. So the universe uh, is comprised of... Uh, some forms of matter we only understand that the 5% of the universe the remaining 95 is completely unknown dark matter and dark energy nowadays of course and as you can imagine there are a lot of experimental efforts and theoretical efforts to try and understand what dark matter and dark energy are uh, one of the experiments that will be launched next year to understand this is the Euclid uh, mission by ESA that is going to explore and measure the uh, distribution of uh, billions of galaxies and from them understanding the dark matter and the dark energy contribution to the evolution of galaxies. So we hope soon to have some uh, answers to this. This is not the only experiment, of course, there are others. And finally, something that can be of interest to geologists, So astrophysics used a lot of peculiar instruments, like telescopes. Some telescopes can be used, and are planned to be used, for geological measurements. For example, Cherenkov telescopes uh, can be used to infer the Cherenkov light emitted by muons. Muons can be observed before and after transversing a volcano, for example. And you see how muons are distorted by transversing the volcano and you can hope these are simulations to derive information about the volcano cone. These are simulations in the Astri experiment, which is a Cherenkov experiment in Sicily. So this can be of interest for geologists. Also there are radio telescopes that exploit the interferometric technique. So basically more telescopes are joined in a synchronous chain and simultaneously observe an object in an uh, in interferometric way if the object is very far away like a quasar it can be assumed to be fixed so the distortion in the interferometric pattern between the various telescopes can be used to derive information of how much the earth beneath the telescopes moved so you can infer information of the global tectonics of the earth This by the way is the, the technique used to measure the famous uh, first picture of the um, horizon uh, um, of the of the black hole here by the EHT collaboration. Also geneutrinos can be used to derive information interesting for geologists. Um, genotrinos are antineutrinos emitted by various radioactive processes in the earth. Thorium, uranium, potassium emit neutrinos, antineutrinos that can be revealed by the mechanisms that I mentioned earlier. For example, here by the Borexino experiment at Gran Sasso. Uh, the observation of these neutrinos can yield information about uh, the composition of the crust and the mantle uh, in terms of thorium, uranium and potassium. In 10 years, Borexin observed 150 antineutrinos and can start already discriminating between various models of the formation of the Earth, um, uh, concerning this part, and uh, also to distinguish between neutrinos coming from the crust and those coming from the mantle. And finally uh, there are uh, possibilities to use uh, uh, parts of the telescopes to measure uh, earthquakes for example there are papers proposing to use uh, the optical fiber cable cables uh, uh, bringing information for example here of a neutrino telescope to uh, measure um, earthquakes So these optical fibers can be continuously uh, transversed by a stable laser light. If an earthquake happens, this uh, is distorted and you can record the distortion. And here this paper demonstrates that this was done and it is doable on the Earth. Uh, in collaboration with the group at DISTAT, uh, they are here, we uh, hope to be able to apply this method to the Moon, for example. So, I'm finished, uh, thanks for your passion to uh, listen to me up to now. So, I hope to have given new, you an idea of uh, how uh, diverse astrophysics is. Astrophysics is very interesting because the laboratories exist, provided for free by nature. We only have to invent the methods to capture all the signals they emit, electromagnetic, neutrino, gravitational waves, whatever. And, uh, as you saw, Uh, basically it is a field where uh, uh, there is the need to collaborate between many disciplines. One specialist alone is not able to provide a full picture. So there is the needs of mathematics, physics, engineering, uh, informatics, uh, but also as you saw chemistry, biology and geology. One of these fields alone is not able to uh, have the full picture. So uh, I mentioned a few experiments where Genova is active uh, in this uh, field, and in fact, uh, last uh, September we were uh, uh, planning a, a big international conference of astrophysics, uh, multi-messenger astronomy, so using all the possible messages. This had to be cancelled because of the COVID pandemics, but we hope to do this uh, next uh, September. So if you want, you are invited to come. So thank you again, and I finish with a picture of uh, our observatory at dusk. Thank you. Are we born in the right period to observe other celestial bodies? Uh, because uh, will the constant uh, separation of matter uh, reach uh, a faster velocity than the light produced by celestial bodies? And uh, will this light uh, no longer be visible from Earth? Okay, this is a good question. So, this, this has to do with the borders between the observable universe that belongs to our experimentally observed reality and what is beyond that is uh, uh, does not belong to our scientifically observed reality if uh, we cannot communicate with the place uh, with the point uh, of the universe we cannot uh, say nothing with it Uh, so the fastest signal goes as the velocity of light so as you said uh, that is a critical point but one uh, very interesting thing is that uh, um, with the expansion of the universe uh, it, it was very puzzling how the temperature of this uh, photon gas the cosmic background radiation could be so homogeneous uh, and in fact it is homogeneous between Extremes of the uh, map of the sky that uh, were ne were not uh, in uh, contact with one another. They could not talk to one another between with a ray of light. So they, in principle, should not be thermodynamically related, but still have the same temperature. That was elegantly solved by a theory called the inflation, that uh, uh, postulated after a Big Bang uh, phases of extremely fast accelerated expansion. So nowadays, some parts appear to be not casually connected, but they were in the past, uh, before this huge expansion, and that is why they are casually connected. So this is referred to the past, but applies also to the future expansion. I don't know if I answered completely to your question. Yes, yes. Okay. Thank you, thank you.